Bon, du coup, vous venez de voir le lieu en question. Donc c'est ici que je vais poser mon camp pendant 3 jours. Et du coup, là, ce que je vais faire pour commencer, c'est que je vais installer mon tarp. Et ensuite, je commencerai à ramasser du bois pour le feu. Alors comme vous pouvez le voir, le camp est installé, le feu est allumé. Donc maintenant c'est l'heure de cuisiner. Au menu ce soir, ce sera une petite potée, donc avec de la pomme de terre, du poireau, de la carotte et une saucisse de Montbéliard. Regardez-moi cette belle potée. Ouais, me voici réveillée. Comme vous avez pu le voir dans les images, cette nuit, il y a eu un gros orage avec des bonnes grosses pluies. Mais bon, ça va, j'étais bien abritée sous mon tarp. Et donc là, maintenant, c'est parti, je vais prendre mon petit déj. Alors ça, ce sont mes outils pour mes 3 jours. Donc normalement, pour ceux qui ont déjà vu mes anciennes vidéos de bivouac sur notre chaîne Aurore et Émilie,
j'utilise une petite hache qui me va très bien, de la marque Bison. Mais ça, c'est un nouveau matériel qui m'a été offert par mon père. Donc c'est une petite machette. Et vraiment, là, je viens de l'essayer, j'en suis très satisfaite. Ça fonctionne très bien. Et on dirait pas comme ça, mais elle est assez légère. Donc très maniable. Et donc là, j'ai mon petit couteau Bako et ma fameuse scie Bako, comme d'habitude. Ok, donc là, on va parler autonomie. Donc, pour être autonome en électricité pendant 3 jours, étant donné que je filme mes aventures en plus, je suis partie sur du matériel de la marque Flashfish que je suis en train de tester. On a la centrale électrique portative Flashfish A201 et le panneau solaire portatif 60 Watt 2. Je vous montre ça. Donc là, comme vous pouvez le voir, je suis en train de recharger ma lampe frontale et mon boîtier micro qui me sert à filmer mes vidéos. Donc ça, c'est la centrale portative Flashfish A201. C'est du matériel hyper compact. Hop, c'est facilement transportable. Et surtout, pour moi, c'est le matériel idéal pour être autonome en électricité pendant 3 jours. Comme vous pouvez le voir, je peux recharger mes différents appareils en même temps. Donc ça me fait un gain de temps énorme. Et en plus de ça, ce que j'apprécie vraiment, et ce qui est vraiment très pratique aussi pour moi, c'est qu'elle fait également lanterne. Donc dans mes anciens bivouacs, j'emportais avec moi ma lanterne à pile, mais elle était franchement lourde et pas très pratique étant donné que c'est à pile. Alors que là, j'ai, en plus de pouvoir recharger mes appareils, une lanterne intégrée avec différents modes, bas, haut, stroboscopique et SOS. Et en plus, pas de problème de pile, je peux la recharger avec le panneau solaire. Donc voilà pour ce qui est de mon autonomie en électricité sur 3 jours. Si ce type de matériel vous intéresse aussi, j'ai un code promo à vous partager. Vous avez 10% de réduction sur la totalité de votre commande sur le site de Flashfish avec le code EMJ10. Voilà, c'est cadeau. Alors pour ce qui est de l'autonomie en eau, j'ai tout simplement pris avec moi ma GoToil 30 et comme ça je peux me servir directement à la rivière et être autonome pendant tout le long de ces 3 jours.
Alors au menu ce soir, c'est pain perdu. Ça fait super longtemps que j'en ai pas fait et ça va être la première fois que je vais en faire au feu de bois. Bon, comme vous pouvez l'entendre, c'était pas annoncé, mais il pleut. Il y a plusieurs averses depuis le début d'après-midi, éclaircies, averses, et là il pleut bien quoi. Et donc heureusement avec moi j'ai pris une bouteille de gaz avec mon réchaud. Du coup ce soir c'est lyophilisé. On perd pas le moral. Donc voilà ce que donnent les pâtes. Bah, ça a l'air bien compact. Bon. Bon ben voilà, je suis réveillée. Le soleil est revenu, ça fait vraiment du bien. Et cette nuit, pendant ces 3 jours, c'était la nuit la plus froide. Donc c'est descendu jusqu'à 3 degrés. Mais ça va, j'étais dans un cocon bien chaud. J'avais mes couches thermiques sur moi, un drap de soie, etc. Et vraiment j'étais super bien. J'ai dormi d'une traite. Donc une très bonne nuit. Du coup là, je vais prendre un bon petit déj. Et aujourd'hui, il y a une petite surprise, et pas des moindres. Il y a ma sœur jumelle Aurore qui me rejoint pour cette dernière nuit en bivouac. Vous allez le voir, on va se faire un bon petit plat. Une bonne nuit de sommeil, du soleil, et ma sœur qui me rejoint, ça promet d'être une super journée.
très bien, Aurore. Donc comme vous avez vu, Aurore est là. Du coup, je suis super contente. Du coup, on a réaménagé un peu la tente. Je vais vous montrer. Alors ce soir, au menu, nous allons avoir des oignons. Voilà, des oignons rouges, oignons blancs, parce qu'on varie les plaisirs. Avec ça, nous aurons des œufs. Et qui dit œuf dit lard. On va se régaler. Ouais, donc ça fera lard, œuf, oignon. Et avec ça, on a aussi des carottes pré-cuites. Donc c'est parti pour la découpe des oignons. Alors, on va faire cuire les légumes. Hop. Pas qu'elle tout prendre. Regardez ce qui nous attend. Alors, du coup, le repas est prêt. Ce soir, on a une petite soupe à la tomate avec du lard, des carottes et des oignons et des bons œufs au plat faits au feu de bois. À la tienne. Les œufs comme ça, au feu de bois, c'est incroyable. Une pour moi et une deuxième pour Aurore.
été. C'est très bon. Ça faisait un petit temps que j'avais pas mangé et Et voilà, c'est la fin de ce camp de 3 jours en forêt. J'espère que cette vidéo t'a plu. Si c'est le cas, n'hésite pas à me le faire savoir en laissant un petit pouce bleu, en t'abonnant pour ne rater aucun des prochains contenus. N'oubliez pas de sortir nature, c'était Émilie. Moi je vous dis à très vite, bye.